Julius is coming again. Adeboye get private jet. What is he doing with it? Mo kí gbogbo ọmọ Yorùbá jákèjádò àgbálá ayé. Ẹ̀yin ènìyàn mi, mo mà kí yín o. A kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin ọmọ aládé, ẹ̀yin olólùfẹ́ mi. Ṣe rí fídíò tí mo fẹ́ show yìí, ẹ gbọ́dọ̀ miss ẹ̀, ẹ gbọ́dọ̀ wò ó, nítorí pé ó ṣe pàtàkì fún àwọn ọmọ káàárọ̀ oòjíire. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá mi farabalẹ̀ kẹ́ ẹ bá mi wo fídíò yìí. Look at Adeboye asking us to come and pray. This same old wicked man, Adeboye Udele, has over 5,000 branches. Redeemed Christian Church of God, every corner you turn, shop, everywhere. With no industry to improve the economy wey dey say make we pray about. No one factory, no one technology, nothing. But he's telling you to pray for the economy. He has no factory, but he's living a better life than you. And na you dey pray. Keep praying, pray, pray, pray. Asking us to come and pray. And when we finish praying, we will contribute tithe and offering and give to him again to chop. Why do we need to pray when the wife of the president is a pastor in Redeem? The chairman of EFCC is a pastor in Redeem. Osinbajo is a pastor in Redeem. The governor of Benue State is a pastor, is a reverend father. When the righteous rule, the city rejoice, and we are rejoicing. Tinubu, hey! Adeboye, hey! So why do I have to pray? When you can talk to these people one on one, wetin we dey pray for? You are part of the government. I no be the APC pastor. You are part of the government. Can you make a change and stop asking us to pray? Why did you not pray when Jonathan, during Jonathan time, you were in the streets with Tinubu? You were in the streets with Buhari until you people brought down Jonathan. And now it's now your turn. You are now asking us to pray. Pray for what? What exactly? That was how you prayed us into the hands of Buhari. You now prayed us again into the hands of Tinubu. And now you want us to pray again for dollar to rise and fall. Are they praying in America before dollar will rise and fall? The people who made the dollar to rise and fall and the economy to be, are they praying over there? Why must we be we Nigerians wey go always dey pray for everything? We go pray for economy, we go pray for the government, we go pray for water, we go pray for the light. You, Adeboye, what are you praying for? When was the last time you prayed to eat? When be the last time you pray make NEPA take light for your house? 24 hours light. You dey live the best life. Even the office wey Randy Peter come, you have over five ACs on the wall. Only you in one office. Randy Peter came to you, begging you as a father. Knelt down, lie down, and was begging you. And now you could tell us, make we begin pray. Now, as for the election, I will pray, and the Almighty God, who has given you your own assignment, support you, and that together, at the end of the day, all will be well with Nigeria, and all will be well with all of us. God bless you, sir. You're welcome. Pray for what? To who? And after the prayer, we contribute tithe and offering. We give you again. Iri. Old men, wicked men, vultures sucking the future of their children dry, killing us here. How can an elder be sitting down and children are suffering? Your children are crying. They are begging you, please, Father, speak up. Tell this government to step down. And you're asking us to pray. You're telling Randy, anything you're doing, violence, this one. And after that, you're a man of God, you're going to pray that God should help them. Your children, dem dey pray to chop? Your children, dem dey pray to buy car? Your children, where are they? How many of Oyedepo children, Adeboye, all these men of God children wey you don see, even holding that same flag wey the thing go pray about, swinging it up high in the streets, demanding for change and justice? How many? They know. They know that I know what they know. E dey pain them. Look Look at old men. See how Adeboye fresh. See how Adeboye skin dey glitter. See how him white hair dey very sexy and lovely. How your own father own dey? How smooth is your skin? How healthy is your own father in the village? And he's a man asking you to pray for the economy. And the economy no dey ever affect am. The economy dey only affect you. How many convoys do you see in his motorcade? Church dey fuel all of them. But he's asking you to pray. Person wey economy dey worry, e dey get motorcade? They know. They know that I know, and I know wetin they know. E dey pain them. These men are living their best life on earth, promising you heaven. They know heaven is a scam. Look at his office. See how beautiful the office is looking. And you have a place better than there in heaven. What are you doing with these earthly things? See the kind of cars they drive. They all have private jets. Is that not heaven? Is it not better I have all these good things sef and not even go to heaven wey I don't even know whether I go enter? So if you be God now, if you be God now, let's assume you be God. And with the whole thing wey Adeboye dey do now, you go open the gate of heaven, make Adeboye enter. And wetin make you say fit me no go fit enter that heaven? They know. They know that I know what they know. E dey pain them. Is your girl, Goddess of Beauty, spiritual. One mami water, Abaji. I come from the river, Mama Africa. Feel free to call me FOP. Na me be the face of Port Harcourt. Jakanube, Ndono John Ubojo. They know. Revolution is coming. And it's closer than you ever imagine. We no go carry gun. We no go carry knife. But you go see us in front of you. Peace and love. Find God. You have to love yourself. Love your neighbor. E dey find God. How many pastors wey dey come here? Of all the things that they preach every time they come here, they come here. How many of them don ask you, say, "Madam, how you wan take make we improve this business? Which loan I go drag come? Which loan wey be say if I bring this loan, e go help the women in this market to be able to raise finance?" But no, you must sow seed to the Lord before your seed germinates. Ask the man of God which seed wey he don sow. Why you never sow all the clothes, even the shoe anywhere? Sow am to you. You no go germinate for your body. Only man of God body go germinate. They know. They know I speak the truth. And I want to tell them, say that truth. You must not wear suit and tie. You must not buy moro moro. You must not buy moro moro before you speak that truth. That the truth is within you. Not your clothes, not your look, not your outfit, but within you. The love is within you, mommy. The people wey dey kill us, people wey keep me and you like this, all of them dey wear suit, all of them dey dress responsibly. So why the country no dey responsible? Why the country no dey reflect Ibiomi suit and moro moro? They know. They know I come with a ginger, a force they never expected. Revolutionary. Revolution is coming. It's coming. We no go carry gun. We no go carry gun. We no go fight. But they will see us in front of them. If you no be very dark man, they know. How we wan take know if you no be very dark man? They know. How we wan take know? How we wan take know say Ibiome hates the poor? He said Jesus Christ never visited any poor person. And that same Jesus was born in a poor man's house. Your papa na carpenter. He be rich man. They come go born you where animal and sheep dey live. You be rich man. Then the same man wey come be poor man, he came out. He say he will never visit any poor man. And it's the Jesus David Ibiome represent. They know. Apart from the hand glove, apart from the handband, his sticker and prophecy, what have he given to you personally? When was the last time he called you on phone? My church member, you don chop? But then sometimes, how are you? How are you is just a word you want to hear. It's not the money most times. How are you doing, brother? Make me to ask you, how are you doing, brother? Hope you're fine. Even if you're not fine, stay strong. You're here to survive. You no come play. Tell yourself say you go survive. find a new way to do things. They know. They know that I know, and that's why e dey pain them 24 hours when I speak the truth. Who is like Very Dark Man here? Tell me one pastor in Nigeria that is like Very Dark Man, defending your human rights. Tell me one pastor wey you go fit send text message say dem don rape your pikin o. He no know you, he go come help you till you find justice. Prayer no dey help us. How old is Adeboye? How old is Ibiyeomie? They don dey pray for this country reach now. Nothing has changed. Nothing. Tell me one governor or one president wey don come before dey better than the previous one. Nothing. And why the government, the pastors no wan make e change? They no wan make e change because they are friends to the governor, they are friends to the ministers, they are friends to commissioner of police, they are friends to all of these people, and that's why they keep quiet. They no dey talk about am. I dey ask people wey dey always pray, tell me one pastor, one pastor wey dey for prison today say e dey fight make Nigeria become a better place. Tell me one pastor wey every day him dey wake up in the morning to make sure say we defend human rights, that the government respect your rights, that that pastor dey for prison because this country, the way e dey go, e no good. None of the pastors. Instead, they go buy private jet. Instead, they go dey dey chop money, dem dey use convoy dey waka, dem dey pray for you, dey give you life jacket to make you wear, say na bulletproof. Go their gate, na police stand there with gun. And nobody wan talk, nobody wan question your pastor. Anything wey your pastor talk, na the thing. You no go fit ask am question. Jesus is coming again. Ibiyeomie dey drive private jet. What is he doing with it? Jesus is coming again. Adeboye get private jet. What is he doing with it? They know Jesus Christ is never ever going to come. Jesus Christ will never come. If you dey wait when he go come, you go wait till you die. He will never come. If Jesus Christ is coming again, wetin Ibiyeomie dey buy private jets for? When Jesus Christ go come, he go come destroy the private jet of over 100 and something million. E go go like that. They know Jesus Christ is not coming. Ibiyeomie have a Rolls Royce Phantom. Most of una, if you go Google how much the Rolls Royce Phantom, Jesus is coming again. What is he doing with it? Now, this same Ibiyeomie, he has over 4,000 branches. And he's building another one now in Igrita, an arena. That arena is worth over 5 billion naira. It's worth over 5 billion naira. They have been building it is over 7 years now. And Jesus is coming again. So if Jesus come come, wetin go happen to that 5 billion naira project? E go destroy am, abi? So what was he building it for? Was it not the same thing they shout vanity upon vanity? Was it not the same thing they shout vanity upon vanity? So how come now Rolls Royce no be vanity again? Building an arena with over 5 billion naira is no longer vanity. Buying an aircraft is no longer vanity upon vanity. Every day, bring to the Lord. Bring here the tithe and offering to the Lord. And the church will never tell you how much you have realized in a month. And how much you want to use this money. Better your business if your business is like this. But now you go dey under the sun, rain go beat you, sun go shine you. Your pastor Ibiyeomie now, he dey under, he dey for AC. Oyedepo, he dey for AC. David Ibiyeomie, dem dey AC. Now you dey under sun. At the end of the day, you go carry your 10%, you go give them. Where their children dey? Why their children no dey preach this word of God for market? Have you ever hear Ibiyeomie pikin, any of Ibiyeomie pikin, come talk about the pain we are going through in this country? You don hear am before? Adeboye children, you don ever hear their children? You don ever hear them come and say, "Tinubu, what you are doing is wrong"? Dem dey outside country. And every day they give you the Bible. Then they pray for you. Oga, stop praying. We don't need prayer to make this country change. Let's go and hit the street and protest. Their friends. Now make I shock una. Now make I shock una. The chairman of EFCC is a pastor in Redeem. The chairman of EFCC is a pastor in Redeem. The wife of the president, Tinubu's wife, is a pastor in Redeem. Now the vice president, the ex-vice president, Osinbajo, is a pastor in Redeem. And yet they say when the righteous rule, the wetin? The city rejoice. Are we rejoicing? What have changed in the Bible? They know. They know. And that is why they weaponize poverty to make sure you don't think. It only takes a man, it only takes somebody wey dey sincerely very, very intelligent for you to be hungry and you can still think. If you're hungry, you cannot think, and they know. That project Ibiyeomie dey build for Egrita, if he fit turn that project into a modular refinery here, we'll be competing with Lagos. But no, he has 5,000 branches already with no industry, no factory, nothing. In school, poor man pikin no dey go am. And it was built with tithe and offering, people's tears and pain. You wey stand here now, your 10% na Ibiyeomie carry dey build church. Tell Ibiyeomie why Ibiyeomie for over 30 something years he has been a Christian. Oyedepo, there have been Christians. Call them. Oyakhilome, there have been Christians. If they can pay 10% of their tithe to one one individuals every month for their church, you know how many businesses and how many boys will come out from ashawo work and yahoo yahoo? But they will not do it. They will build another branch instead of industry. And when they wan work, dem go say make you pray and fast. But when their pikin want work, they go call commissioner, they go give them work. Why e be say the only thing God dey give us na returning officer wey dey collect tithe and offering on behalf of God? But God no go ever send any Moses to come to Nigeria and deliver us from the hands of Tinubu and Wike. With Senate President Akpabio, God no go ever send that one come Nigeria. Only wetin God dey send come Nigeria na man of God wey be returning officer to God to collect tithe and offering and give back to God. Which business I do with God wey God dey ask me for 10%? They know. They know. They know the truth. We want to know the kind of God we are serving. If it's the God of Nigeria or God of Europe or God of the world. Why e be say only when man of God open eye see vision for you, God is afraid to talk to you? Na man of God, God go go meet, make he talk to you. And God wey create you is still afraid of you. And you still look at that same God and you call him your father. We need to begin to ask question. What kind of God are we worshiping in Nigeria? Is our God different from the God abroad? Today, David Ibiyeomie. Offering should be bigger than the tithe. In a month, your offering should be what? Bigger than your tithe. Every time you get money, pay 10% back to God. Are you hearing me now? Don't say at the end of the month. Every time you get money, remove the 10% and what? Pay. As a lifestyle. Don't say until the end of the month. Pay your tithe as the money comes. We are in a modern society where you can transfer. You don't have to wait. So you can do your transfer online. Is that? Ibiyeomie say God say make he tell una make una increase una tithe to 20%. You don pay 10% again. In fact, don't wait until the end of month. As God give you, begin to give 20% to God. That is what a man of God stood in the pulpit and be teaching people. Ask David Ibiyeomie, how many persons wey dey give wetin he get 20% every day? As he dey get the money, every day he receives alert. David Ibiyeomie receives alert every day. How much is he giving from that alert wey he dey receive back to the members? Back to you, 20%. And one day, I never see anybody wey give tithe. You keep am for altar, the tithe disappear. Do who? Who dey come pack the tithe? Na church member. And where they go put the tithe? CCTV camera dey for that place. God no go even see the person. CCTV camera dey there. Wey be say the pastor no even trust you dey count the money. From that time, what has Bible and Quran changed in effect? Nothing. The staff of Amadioha, the staff of any deity, and Shango, and give it to a politician. Hold it on your hand and swear that as you're entering this place, anything you say here is what you will do. Otherwise, let the deity kill you. The Europeans made us useless with three things: system of politicking, system of education, and system of religion. Now, when you ask average African, who defined this system of democracy, they refer you to Abraham Lincoln. So you, as an African, what is your own system of democracy definition? You don't have. Christianity has caused more harm. There's nothing good in it anyway. Let me not say more harm than You want to say they didn't impact in humanity, like Christianity. Yeah. Christianity is the worst religion you can ever think of. Mo jẹ́ ẹ̀jẹ́ fún orílẹ̀-èdè mi, ilẹ̀ Odùduwà, tó ń ṣàn fún wàrà àti fún oyin, ilẹ̀ tó kún fún àwọn akọni ọgbọ́n, ètò àti òye. Mo ṣe ìlérí gẹ́gẹ́ bí ọmọ ológo ilẹ̀ adúláwọ̀, ìtànṣán oòrùn láti la ayé já nílẹ̀ Áfíríkà, láti gbé ilẹ̀ Odùduwà lárugẹ. Mo pinnu láti fìmọ̀ ṣọ̀kan fún ìlọsíwájú ìran Yorùbá. Mo fọwọ́ sọ̀yà pé n kò ní dalẹ̀ tàbí ṣọ̀tẹ̀ sí ìṣọ̀kan àti ìtẹ̀síwájú orílẹ̀-èdè mi ilẹ̀ Odùduwà. Èmi yóò fi gbogbo ipá, ọkàn, iṣẹ́, ọgbọ́n àti ìṣe mi sin orílẹ̀-èdè mi ní òtítọ́ àti lódodo títí ọjọ́ ayé mi. Gbogbo ìyànjú àwọn akọni tó ti lọ kò ní já sófo láti ọwọ́ mi títí dé ìrandíran tí ń bọ̀ lẹ́yìn. Mo ṣe ìlérí pé ẹ̀sìn tàbí ìṣèlú kò ní yà wá nílẹ̀ Odùduwà. Tó bá wáyé bẹ́ẹ̀, mo lè lo ọ̀kan ẹ̀jẹ̀ tó kù sára mi láti fi ṣègbè àti jàjàgbara fún orílẹ̀-èdè mi. Ilẹ̀ Odùduwà, ìran Yorùbá, èdè kan, àṣà kan àti ìṣe kan ló so wá pọ̀ láéláé lágbára Elédùwà.